Sona sendihleli kwi-life enjalo. So uthi nethi abone ke ngoku into yoba andimke endlini, waveza isitayile esitsha sondibetha. Uyabo, andibethe to the point yoba ndiphume nango-12 ebusuku endlini, ndihamba ngeenyawo, ndifake igawuni, ndiyabaleka esitratweni. Just imagine eCape Town isitokute kanjani. Ndazothola omnye usisi, kwathola ukuthi usisi wakhona uyifamily kulo mama, yabo, bendingamazi, ndihlangana naye apha eCape Town. So every time bezithi xa zisenzeka zonke izinto ndibalekele kwalo sisi. So na that day andibetha ngayo ebusuku, ndabalekela kwalo sisi. Ndaxa ndikokode ebusuku ngabo 12. Umbuzo wakhe uqala wathi, umuntu ongumama ahambe yedwa estratweni eKapa kusitoti kunje usinde kanjani? Because ukuya kwakhe kwakuyi-distance usuka endlini, and ndihamba kwindawo esisiganga engenazo ne-light, yabo, ndiyabaleka nje ebusuku. Andifika ndidume ndingaka, hayi ukuthi kanti ukushaya emzimbeni ushaya ubuso nje ubuso. Uyabona, ndidume ndingaka. Abe sifika ke sendifika ke kwalo sisi endikhuphela izinto. Sanibonani bukubukeli bethu emakhaya. Igama lami ke mina ngokwazi ngokaNtsele. Ngiphuma le enkandla Mahlatha Mnyama, nginibingelela nje ngiwine podcast lapho sisuke sixoxa khona ngezinto nje eziningi ezahlukahlukene. Ngabe izinkinga zabantu abahlukahlukene, ngabe izinkinga ezidibene nomqondo, ngabe khona la ufuna ukudlulisa khona umyalezo, noma la khona ufuna ukusiza abantu, kakhulukazi ke abantu abadila nama mental health issues, kakhulukazi nomuntu mhlawumbe ulimele ngokwenyama. Ziningi izimo sesibhekane nazo, ukudlwengulwa kwabantu ade bebancane befike mhlambe bebhekana nalezo zinto sebekhulile sebebadala. Sesibonile nikwazi ukubasiza labo bantu labo. Abantu abafikile la ekhaya abaningi, possibly 90% wabantu abafikile nikwazi ukubasiza. So akukhona ukuthi mhlawumbe umuntu mefikile la ekhaya kuye kube inkinga yami ngedwa, kodwa kuye kube inkinga yethu. Kwesinye isikhathi ukuthi kuyenze ukuthi umuntu afike ezosixoxela nje noma sizoxoxa ngoba kukhona mhlambe ulwazi nesifunda akasifisa ukuzidlulisa nakho lokho kusokufundisa kuyingxenye yale podcast. Namhlanje ke angihambi ngedwa, ngihamba nodadewethu. Mhlambe engabingelele lo dadewethu asichaze ukuthi ubani wakwabani Sibongo kungani sihlangene namhlanje la ekhaya. Molweni balaleli, igama lami nguSihle Mathiginca, ndisuka eEastern Cape, kodwa ngokuhlala ndilapha eJoburg. Into endizise ngapha, it's because there was a time apho bendikhe ndatshata khona, which is izinto azange zihambe kahle, and then I think it's time for me ukuba ndivoice out whatever happened kum, because I didn't experience izinto eziright emtshatweni. Mhlawumbe mangase kuthiwa usiqala ekuqaleni uzosibeke ekugcineni, ngizobuza la kumele ngibuza khona. Ikuphi lokho kukwenza ukuthi mhlambe before uqala udaba lakhe, ikuphi lokho kukwenza ukuthi mhlambe ubone kubalekile ukuthi ufike sixoxe ngalolu daba lomshado wakho usaphila noma usuphelile? Into eyenza ukuthi ndibone ukuthi it's time. I've been abused emotionally, physically and all. Yabona bhuti wami before nditshate ndinomntana, which is umntana mna 16 years this year. Khulile. But then ayingomnye nami. Wangaphandle ngithole before umtshado. So ebengamfuni at all, but at first bengayazi into ba akamfuni. But ngokuye ixesha lihamba, that's when I realized ukuthi ay man le ndoda ayimfuni lo mntana. Uyabo. So into ibisenzeka ke, since ndihambe apha eJoburg ndayohlala eCape Town naye. I don't know anyone in Cape Town, I don't have a family there. So the family that I had there, bekungabantu benhlangana nabo emisebenzini abo benifike ndisebenza khona. So that benifike ndenza abangani apho and then ndenza families. I-problem yami ke mina kaningumuntu uthetha kakhulu. Angimuntu uthetha kakhulu. So at times bendinokuhlala, even ufika kum wongekho uzonibona ba there is something wrong ndinenxa, because manifika kuwe ndifika ndiyahlala ndihleke, knowing very well ukuthi ngaphakathi ziyabuya. Uyabo. So now what happened is that ukuhlangana kwami no ex-husband wami bekungu 2013
I was doing my last year university. Yeah. So ngo-2014 I graduated, which is ngo-2013 yakhona ndisenza last year njalo. I failed one subject, accounting. Okay. So the following year, so ndabona ukuthi instead uba ndifreeze the subject ndivele ndiyoyibhala ngoJune makubhala i-final exam, yes, rather than attend the whole semester, yes, because it was a semester courses ebendizenza. Yeah. So then ngo-2014 ke ndenza that subject. So ngo-2014 September then I graduated. From 2014 ndabuya ndazohlala apha eJoburg. So I've stayed here from June 2014 ngingatholi next umsebenzi yabo. Yeah. And then 2015 or 2014 December wayekhaya wakhipha amalobola. Yabo. Yeah. So 2014 njalo December xa sibuya ngoJanuary ndeza ngapha nothi kuye Cape Town. Yeah. So ndihleli ngapha January up until April eJoburg. Yes. Then from April I decided ukuthi no, it's fine, izofuna umsebenzi ngapha xa kungekho ndivelayo kwelo cala. Yabo. So I left Joburg 2015 ngo-May ukuye Cape Town. So my first call Cape Town kwakuse Capitec, which is i-call yakhona I didn't go well. Yeah. So I didn't get a job there. So ngithe ndisahleli ke Cape Town, I think from April, May, June, I applied kwenye indawo eyayi-Guarantee Trust back then. Yeah. So apho babe bas-train as ama-trainee accountants. Yeah. Yeah. So after being trainile bayanithatha banise baniplace kwindawo for internships. Yes. So from June 2015 up until December, so sikule training. So into ababeyenza babesinikeza nje imali ye-transport, i-lunch and everything ikubo. Uyayibona. Yes. So there's nothing yena awayenza kwi-side lam. Yeah. Then 2016 ke ngoku, that's when I've started ukusebenza, which is I get internship as a junior accountant. Yes. So at least izinto zaqala ke. Zakhanya ke Yeah, zaqala ukukhanya. Yes. So manifika kuye Cape Town uGuy, I believe into ba wayehlala nentombazana wayehlala nayo. Because when I've stayed there, I've noticed ukuthi everything ibilapha endlini ibintsha. Yabo kwi-room endafika irenta kuyo. Yayinto intsha ene-3/4 ye-bed, ene-cupboard yakhe. Kwangekho into ezininzi ngaphakathi endlini. Yes. Yabo into ezikanjalo. So mnifika kwami ke ngoku as umuntu ongumama ndibona into ba kuyashota phana pha, akho fridge, akho TV, akho wardrobe, akunanex, yabo. So my first salary kwi-internship yam, I bought a microwave. La usekwi-training le La manje ungakatholi internship. Yes. Kwi-internship yam, so besithola stipend. Yes. So I bought Microwave. a microwave. So ngokuyizinto zihamba ndibona ukuthi okay no, since microwave ikhona manje at least i-TV singaba nayo. Yes. Ndathenga i-TV. After some time ndahamba ndayovula i-account ke ngoku e-furniture shop apho ndathatha khona i-fridge. Oh, nice. Yeah. And then ke ngoku kwakungo the whole year ndiku-internship, and then the following year yaphela i-internship. Yeah. So after iphelile i-internship ke ngoku ndandimane ndithola nje ezo piece job nyana, ezo contract zingabambekiyo. Yes. Ezinye uthola ukuthi it's admin work, uyabo. So up until ndizofumana ke ngoku umsebenzi to the course endiyenzileyo. Yes. Kulapho ke ngonanze ndibona khona ke ngoku izinto ziyakhanya Ziyakhanya. kwi-side lam. Yes. And that's when, not even then, before ngithola these jobs, ama-true colors wakhe ayesebonakala uba Lapho nala. this person ungumuntu kanjani, uyabo. There were times bekanokumka on a Friday Yes. abuye Sunday, uyabo. There was a lady ibihlale next door nathi. So this first time angabuyanga ngayo endlini, athi Yes. this lady, hey, asingahlali singamazi uphi. Okay. Yabo. Masikhangele siye police station. I don't know i-police station uphi, I don't know isibhedlele ezingaphi kule ndawo. Akashongo ukuthi ukuphi. Akashongo, ifoni yakhe ingena i-voicemail. So senzele up and down, sikhangela amapolisa, sikhangela umuntu emapoliseni, sikhangela umuntu ezibhedlela, asitholi next. It was a Saturday, and then Sunday abuye. From Ngile Friday. umanzi. Ngile umanzi. So my first question yayikukuba ndehla ndinyuka ndikhangelana nawe kanti lithini balakho. Uke wabona umuntu ozokuphendula ngale ndlela ezawuvisa yena kamnandi, forgetting into yoba
wena xa ifika kuwe lento Uzofika izawufika kanjani. Athi ke naka ungomama uyayibona. Kanti first day ndifika ngaye eCape Town wabuya ngo-12 o'clock ebusuku. First day ndifika wabuya ngo-12 ebusuku. Kanti ubuya kwakhe ngo-12 ebusuku uzawufika athathe ifowuni yam afonele ubaby mama wakhe. Ifowuni yam ke mna kaningumntu uthanda ipassword. Ifowuni yam iyahlala njengena password njanandaba nayo because ayikho into endiyifihlayo efowunini. So wafika afonele ubaby mama wakhe, mna andazi uba uyafona. Kusho ukuthi njengoba wayifona nje ubaby mama wakhe wayiselelele. Yebo. So ekuseni kungena this call le number andiyazi. Afone sesithi hayi undifonele ebusuku. Ndithi mna ebusuku. Athi ewe sesundifonele ngabo 12. Ndathi akhange ndiyenze loo nto mna, mhlawumbi ngomnye umntu bese ndithatha ifowuni because ndiyayazi mosunguye ndiyinikeza yena. Wathi nithabona into yoba uyayiqonda uba kwenzeka ntoni na, wakhawuleza ngokona ngoku wadrop ifowuni wayibeka phaa. Kanti since that day wenza into yoba mandibe yi-enemy yale girl because kaloku wayendifonela every day endithuka, uyayibona. Kanti ke ukungena kwami emtshatweni ndingena umntu nabantwana abayi-2. All to find out una 5 different baby mamas. And bonke abantwana bavela sele ndilapha phakathi. Akatshongo next kum. Nabo abo bayithundi bazi because oyi-1 wabo kulo mama wakhe kungasekhaya. And then omnye wabo umntana ebehlala kokwabo. So bona abo bayi-2 kwakunyanzelekile ndibazile. Ishuthi kuba kwakuya ngayo engeke veze noyedwa nje uyayibona le nto. So xa sendilapha phakathi emtshatweni hayi man ziye zivela izinto kanti this person endimtshatileyo ungumuntu onjani. Uke wayibona laa nto. Ndandide ndibe nelizwe lithi if ever bekuthiwa i-life uyibona qala before ungene kuyo ke ndingazange ndiye, but then awuyiboniswa uyayibona. And my granny usaphila wayengafuni next ngomtshato wakhona. Kushuthi yena bekazi mna ndingazi into. Yes, engafuni next uyayibona. But wagcina negama elithi akuncedi uba simalele, at the end of the day uzokwatela thina. Athi simonele umtshato ukhona yabo. Makahamba ayozibonela. Even isister yami ezemva kwam yabona ndikhulela nge-Eastern Cape. So abantu base-Eastern Cape andibazi, which is uGuy bebemazi bonke. Mna ndedwa bendingamazi because ndikhulele apha eJoburg. Isister yami endilandelayo engafuni next uyayibo. But ke ngoku uma usemathandweni wenza njani? Awumameli mntu. Uthi hayi bayandimonela kanti next kungoku abantu bezama ukukunceda but wena uboni kanjalo uyayibo. So izinto ke zenzeka, most important things ebezenza yena yabona ubechitha kakhulu, ephuza kakhulu uyabo. And then ke ngoku mna I'm this person andina friends. Ndithanda uhlala endlini. So uyayazi uba umke ngolwesihlanu uzawubuya kumvulo kanye ngecawe ndisepha endlini akho apho ndizawuya khona. The only place endizawuphuma nje kuyo kukuye mall and that's it, ayikho engenye into uyabo. So ngelo xesha ke engekho ngayo endlini ndiyafowunelwa i-calls zamantombazana wakhe. There was a time apho nda-end up i-private number i-call endingayaziyo ndingayiphenduli wesebusuku because now awazi ukuthi ubani ufonayo. Because umuntu uzandifonela ebusuku sele sithi uhlelele ntoni apho ngendoda oyibonayo ayikufuni uyayibo. I-call engenalo mhlawumbi ngo-2 ekuseni uyayibo intombazana hayi uhleli kuloo ndawo kodwa yayibona le ndoda ayikufuni. And then izawufika nam kumlando batyhini hayi mani inyanisile le gyela ayindifuni nyani le ndoda because uhleli naye kule ndawo ahleli kuyo akekho lapha nam ukwenye indawo nje uyayibo. So ngela xesha yayingekafiki ke into ethi hayi man hamba uyayibo because ndinalaa nto ithi hayi kuzawuba right but instead uba kube right kuye kusiba worse uyayibo. And there was a time wakhe wafika endlini ukuqala wafika ene-lipstick ejezini awayeyifakile. Xa ndibuzayo athi ekakhazini wakhe yabo wayithanda uhamba nekhazini yakhe ke enye intombazana esela kakhulu naye. And then amantombazana amaninzi ke wayewathola through ukhazini wakhe because wonke la mantombazana imost yawo ayiba zii-friend zikakhazini wakhe. That's when I've end up ndisithi kutsho uthi I've married wrong
because everyone anaye ngumuntu osethaveni. Andiseli utywala, zange ndabusela utywala. So which is kuye ndiyabhora because andiseli. Because wonke umuntu akatholayo uyasela, uyaybo, wenza lento ayifunayo. I was just a decoration yendlu yakhe mna. Uyaybo, enshiya nje endlini ahamba abuye ngexesha afuna ubuya ngalo. And then xa sebuya ubuya uyageza. Qedelela. Nje kakhulu. There was a time wanvusa, in fact ke behlala envusa ebusuku, yabona xa ibuya enxilile anvusa ebusuku noba kungo-2 noba kungo-12 noba kunini athi hey vuka fonela utatakho umxando oba ndithi ndifuna ilobola yam. There was a time ke qala wayiqala imane ifuna kumke le lobola yakhe. So ndambuza ke mna ke first time uba ubuyinikeze mna nale lobola, because I don't even know noba le lobola yakho ibiyimalini. Into endiyibonileyo nje zinkomo, because azikhona nenkomo ezazihamba ngamanyawo. So enye nenye into andiyazi. So why ilobola yakho uzoyifuna kum? That's when ke ngoku aqala anvusa nasebusuku. Athi mandifonele utatam. Just imagine ukudelela ngo-12 ebusuku ndizawuthatha ifowuni. Ndifonele utatam ndisithi ilobola iyafunwa. I mean umuntu ndisahleli naye apha endlini. But uzakathi mandifonele abazali bam. Ndithi ufuna ilobola yakhe. Kwenze njani, wenzeni uthi azenzela into? Ndenzeni ke uhambe nje wayetywaleni xa ubuya mna. Abe namaxesha ke afonele nakomama akhe uba akandifuni, akayazi into yoba ndihlelile intoni nakuye. Yebo. That's when nam ndazibona uba thina hayi man ayindifuni nyani le ndoda, xa ndiyafosta ngale ndlela endimane ndisenza ngayo. Ndiyafosta nje umane ndihlala apha because uyayitsho ngomlomo wakhe. Uyayibona uba hleleleni ungahambi, why ungandiphumeli. Wayemane sithi ke xa ithethayo ndizibona ndibhetele. Yebo, bethama ubungasebenzi, ubuthule, ungathethi into nawe, uyanibuza uba ndisuka phi na. Ndingumntanakho le nto uzomane undibuza. Uyabona izinto ezikanjalo. Cha ndabona into yoba man instead apha ndiyalimala. Yebo, because nandihlala nenhloko every day. Uke wabona le nto yoba noba usemsebenzini or ndikwenye indawo, when it comes to child time, kunzima. Ngathi ndingagoduki, ngathi ndingahlala emsebenzini kube umuntu enza uhamba naye noba ndiyohlala naye kwakhe. Ndifika nje endlini sengena ebhedini ndilala ndingawuvula umlomo. Uyayibona. So nansi ndihleli kwi-life enjalo. So uthe nethabone ke ngoku into yoba andimke endlini, waveza isitayile esitsha sonibetha. Uyabona, andibethe to the point yoba ndiphume nango-12 ebusuku endlini, ndihamba ngeenyawo, ndifake igawuni, ndiyabaleka esitratweni. Just imagine eCape Town isitokute kanjani. Ndazothola omnye usisi, kwathola ukuthi usisi wakhona uyifamily kulo mama. Yabo, bengingamazi, nihlangana naye apha eCape Town. So every time bezithi xa zisenzeka zonke izinto ndibalekele kwalo sisi. So na that day andibetha ngayo ebusuku ndabalekela kwalo sisi. Ndaxa ndikokode ebusuku ngabo 12. Umbuzo wakhe uqala wathi umuntu ongumama ahambe yedwa estradweni eKapa kuStoti kunje usinde kanjani? Because ukuya kwakhe kwakuyi-distance usuka endlini, and ndihamba kwindawo esisiganga engenazo nelight. Yabo, ndiyabaleka nje ebusuku. Andifika ndidume ndingaka. Hayi ukuthi kanti ukushaya emzimbeni ushaya ubuso nje ubuso. Uyabona, ndidume ndingaka. Abe sifika ke sendifika ke kwalo sisi endikhuphela izinto andiklini ndilale. Athi ekseni masivuke siye police station. Ndithi no, there's no need yoba siye police station because uyazi police station uzaya namhlanje late lo muntu uzophinda abuya abelapha endlini. So ukuye police station andivende ukubone ngathi it's a waste of time. Yabo. I think Saturday ndalala kwakulo sisi still, then Sunday ndaye endlini kuba Monday nanzavuka ndibheke emsebenzini. Just imagine ukuya emsebenzini udumbu ngaka. Andikaze ndisele nangelanga eli-1 for uba ndizodumba ndibe yile nto endiyiyo ngathi bendisethaveni. Wena uyasiqala nje ngathi ndisethaveni or kanjani. Ndaxa ndifika emsebenzini, hey amehlo wonke aye kum uba lo muntu uzawuba nje. Qha ke ngoku kuba kwangekho umuntu wayenaso isibindi sozondibuza uba nditheni na, but ke ngoku mna ndizazi ngaphakathi uba wonke umuntu uyazibuza and wonke umuntu ufuna ukwazi uba kwenzeke intoni na. Uyayibona. So bezimane sisenzeka ke izinto ezikanjalo. There was a time nakhona waphinda wanibetha sihleli nabantwana bakho kwabo, khona umntana kakhazini wakhe sasihlala naye endlini, kwabe kukhona nokabrother wakhe. Wanibetha ngaloo mini leyo
abantwana bakhona bavele baphuma ngomnyango basishiya ekubetha enibetha. Wanibetha to the point yoba ndandisele ndisithi kuphelile ngam. Ngiyafa namhlanje. Because kaloku yonke into eyayiphambi kwakhe. Yebo. I-wardrobe yaphansi wela kum, i-fridge because ndandibaleka ndithi uba ndiyafika etoilet xa ndibonayo uba apha ndingafika ndiphumle afika ndibambe khona ndithi xa ndisithi iyabona yonke laa nto. So umzimba wam wawubuhlungu yonke indawo kwaphela iveki ndisithi noba ndiphukile yonke into ephambi kwakhe ndange-headboard uyandibetha nge-headboard yonke nje into ephambi kwakhe. Uyayibona akakhethi ukuthi ukushaya akakhethi ukuthi uyashaya nje kuphela. Uyabona. So that's when ndabona uba man ndizawufa apha. And ke ngoku into ewayenza wayekwazi uthatha isikhiya sasendlini. Uthola ukuthi yabona umbethile wenze yonke loo nto athathe isikhiya sasendlini athathe ifowuni yam. Wenzela uba ndingafowuneli mntu because uyayazi the person endiqala kuye ngumamam. Uyabo ndizawufonela endlini ndireporte this thing eyenzekileyo. So uzawukhiya endlini andishiye noba yi-weekend andinafowuni andinamsikhiya andikwazi uphuma usendlini usejele ndisendlini nje mna ndiyi-1 akekho yena. Yebo up until ndadecide into yoba umakhelwane wami wayehlala ngapha ngumntu ongumama notata yayisengabantu abadala. Ndapha ndibanikeza inamba kamamam nomnye umama wayephangela naye ndamnikeza imali inamba kamamam ndenzela into yoba in case kunento eyenzekayo bayazi uba bazawufonela bani na. Uyayibona because ebebanawo namagama athi ngizakubulala ndogqiba ndiyokulahla apho ungasoze ufunyanwe khona ndogqiba abantu bakokwenu ndibancedise ukukhangela. Knowing very well into yoba abantu basendlini abayazi Cape Town vele ke bazawufikela kubani bazofikela kuye and then ayokhangela naye. Uyayibona and ndabe ndimbona man this person is capable angandibulala nyani. Uyayibona and ke ngoku wayesitsho ke ngomlomo njengoba wayesithi kokwabo akayazi bandihlelele ntoni na kodwa abe nelizwe lithi ubungaziphume kum ubungazonishiya ndaze ndikubulale kanti uyifuna kwenzakale. Uyayibona. So now mina ngizahlala ndinalafiye ithi ngcono ndihlale because noba ndiyaphuma apha ndizawubulawa. Uyayibona. So what nethabone ke ngoku into yoba ezi threats zakhe ziye zisanda and apha ke faka nefamily yam athi uyawubulala nomamam abulale nomntanam because uyayazi into yoba umntanam yiyo into eligugu kum ayiphenge into nomama wam and ke ngoku kade benento ethi and futhi ku-easy bona ubafumana. Uyayibona. So ekhaya e-Eastern Cape ndagqibela ukuya ngoba bendisatshate naye ngo-2018. 2018 yakhona wasuka eKapa washiya imoto wathi akazuhamba ngemoto uzawudrayivisa ikhazini yakhe abe ikhazini yakhe iqaba uthenga imoto wathi uzawudrayivisa ikhazini yakhe all to find out into yoba wehla nentombazana uya e-Eastern Cape kokwabo usuke eKapa phofu in few days nam ndiyalandela ukuya kokwabo. Uyayibona. So xa sendifika mna kokwabo anikeva nto akho mntu uthetha nto ke wayibona masixa usemakhaya into isaziwa ngumuntu wonke akekho umuntu ufuna uyithetha directly then wena wazi next wena kokwenu no nkokwabo khona usifazane khona la no yena lo muntu wesifazane ebengafikelanga kokwa wayekhona ngeza ntsuku mina ngekafiki ngazo then after ndifikile ke intombazana khona yayimani siya kwamakazi wakhe. Uyayibona so bemani behlangana kwamakazi wakhe mina ndihlele endlini ndiyagotiza nje for the whole 3 weeks umuntu walala kokwabo 3 days sifike 3 weeks walala 3 days the rest of the days uhleli nale ntombazana uhleli nale ntombazana. That's when I've decided into yoba andiphinde ndibuye ndize Eastern Cape. That was 2018. No, that was 2018. That ngcono ndihlale eJoburg into endizawumane ndiyenza ukuya Eastern Cape ndizawuya xa izi funeral kanje nothuba ndithi ndiyagoduka uba ngumsebenzi ekhaya or funeral ekhaya or kulomama and that's it and vele ndenza kanjalo because end up i-holiday yam ndiyikhatha because eKapa ndamkange-30 ndabe nanzawuvula phaa kwi-6 emsebenzini ndemkange-30 because nanze ndidikiwe kubona into yoba hayi man
ayikho into endiyihleleleyo apha because le ndoda endize ngayo ayikho uyayibo. So ndamshiya ke ngokukanjalo kanti vele ke ndimnikeza ichance yakhe nge-first waye naye elwandle baposta ko-Facebook nanani. I don't have Facebook njengoba ndenzi le nto, anayo Facebook. The only thing endinayo ngu-WhatsApp no-TikTok. Nayo TikTok ayonto engafane ndithi yinto endiyiweleyo because andiphosti noposta. Uyaybo. So ndingumuntu onjalo kam not into social media kakhulu. Uyaybo. So bepostana ke besenza yonke laa nto leyo. And ke ngokugela ngulo wayemane ndifowunela endibuza into yoba ndihleleleni ngendoda endiyibonayo uba andiyifuni. But kwa the very same ndoda engandifuniyo izathi xa iye kuyo ugela iphelelwe yipetroli endleleni uzawufonela apha kum uba mandimfakele imali yepetroli. Yebo. Then ke ngoku mna okokuqala ndangekayazi uba kusukwaphi le ndlela ihanjwayo iyaphi. Yebo. Ndiyifake imali umuntu athele ipetroli yakhe agoduka aphinda afike endlini. Ufika kwakhe endlini ke ngoku uzawufika abe nestory because kaloku ndizawufuna ukwazi into obuvelaphi. Then yena ukuzikhava uzawuqala ke yeze kuqala kwenza into yoba ndingabisayithetha mna le nto yoba ebengekho endlini. Kwamele angabisayithetha le nto yoba ebengekho endlini from Friday up until Sunday. Ya kwamele andidelele nje andibetha ndenze yonke into and then ke ngoku asizoyithetha loo nto. Uyaybo. So there was a time caba ngaloo game leyo wayiplanile into yoba uzawumka endlini angabikho. Ndavakashela enye intombazane endandiphangela nayo. Ndaxa ndibuyayo late wangena nje endlini waphuma akabuya. Xa ibuyayo the following day wathi ukwatiswe ndim. Ndambuza ukwatiswe ndim how? Athi ndikubone ume nonoteksi eteksini ubusehla kuyo. Wehlile iteksini wajikela kwecala likadriver ayifistileni wathetha nodriver. Teta ngothethe enye into ithi ubungafuni ulala apha endlini ungathethi stories ezifana nezi because le nto ithetha yayihlangana. Wamanga loo nto futhi kwade kwisithuba soba makade ndibethe into yoba ethi ebendibone ndime nonoteksi just because ubaleka into yoba ebengalelanga apha endlini. So mna ngoku mayibe ndim umuntu orongo. And ke ngokuyazi umuntu onjalo endapho uzibona nyana hayi ndim mani lo urongo. Uyayibona ke ndingakhange ndavahasha because ngoku sekuthiwa ndime nonoteksi kanjani phi uyayibona le. So sen endabe ngoku ndibaneza questions but i-answers andinazo because nalo muntu uthethe izinto akandiphenduli ngale ndlela endiyifunayo. Uyayibo. Qha yena ufuna uthetha le ayithethayo. Uyayibo. So yayikhula ke ngoku le nto le yayikhula uthole ukuthi sihlala nabantu bakokwabo abantu basekhaya ke mna ke babengathanda uvakasha phaya because isister yam le indilandelayo yayivakashile kuyi-Good Friday. Wavela wafika wabona zonke izinto ezenzakalayo because naye wathi first day afika ngayo sister wam ndifika umlande emabhasini etown wangena i-call again ndifonela yile ntombazana yakhe. And ke funny enough andiyazi uba kwakuthini ifowuni yam ze ndiyifake kwi-loudspeaker. So wamamela ke ngoku yonke le nto ayithethwa yile ntombazana uba umane uzixelela into obungumfazi kodwa indoda yakhe ayilali endlini yabona zonke ezaa nto ezinto. Just imagine ke ngoku sister wam uzawuyazi life yam because ndandingathethi into uba apha emtshatweni ndihleli kanje nakanje. Uyayibo. So now zonke izinto zizawukwenzeka. Uyayibo. Wahlala kusister wam iholiday yonke but emane nee-questions kodwa engathethi nam mane ebuza kudade bawo usister katata wethu. Umane ebuza apha kuba yazi apha kwenzakala 1 2 and 3 yade iholiday yakhe yaphela. Yaphinda isister yami encinci lasibona yasendlini yafuna nayo uyohlala nathi ke yena ke esithi it's either uzawufika afunde or akhangele umsebenzi kwelaa cala. But isister yami yahlala 3 days khona lapha ya. Ukumka kwakhe azange asixelele uba uyemka. Wavele wafonela kudadobawo uba ucela amfakele imali uyahamba akanayimela yena olwahlobo undihleli ngalo pha. Usebonile lo ukuthi kwenzakalani? 3 days within 3 days ekhona endlini. Wavele wabona nje uba ayo life angayimela umnikazi wayo makahlale nelife yakhe. Kwakuyithotsha. Wathatha izinto zakho sethi ndathi ndibuye emsebenzini ndabuya engekho wabesele ndivonela udadobawo esithi hayi mntakabhuti usister wakho undixelela kanje nakanje uvele wathi yena kanayimela le life yakho. Uyayibona. So yayilife enaniyiphila kwaze wathi this time 2019 abantwana bethu beye eholidayini pha endlini njengoba endlini siyi-3 nje sinabantwana soyi-3 ndim omdala. So bavakashile ke Cape Town basuke apha eJoburg iDisemba. Uyagoduka yena Disemba kwamele njengoba egoduka nje ngoDisemba ndimnikeze mina imali yobheka ezilalini.
unika le ndoda ndimnikeza imali yoba makafike azinxibise ezilalini le ndoda ndinabantwana baze eholideyini abantwana baze eholideyini ukubakhupha kuxhomekeke kum abayazi Cape Town uthenga impahla kuxhomekeke kum uyayibona laa nto as umuntu omdala. Yes. There was a day ke-16 kaDisemba ndibakhuphile kwakuyi-first trip yabo uyaqonda iJoburg ayinalwandle. Yes. So i-Cape Town inelwandle abantwana ke bayalijabulela ulwandle kakhulu. So nge-16 leyo kaDisemba ndicele omnye umfana wayengumngane wakhe u-ex-husband lo wami uba asikhaphe ukuya eTable Mountain. Sasaqala eTable Mountain. Saqala eTable Mountain eTable Mountain abantwana sabuya xa sibuyayo ke ngoku sabe sisisiya eGames Bay elwandle. Yes. I think elwandle sasuka ngabo 7 ebusuku ngoseke ngiboma bayagodola ke abantu and bengafuni nophuma emanzini because ilwandle kaloku abaliqhelanga. Yeah. Xa sifika endlini uhleli usahlala nebrother yakhe. Yeah. Balele ukhiwe eminyango but ifestile le yase sitting room ayivalwanga uhusband lo. Okay. Ubrother wakhe ulele roomini yakhe. Okay. But ifestile le ise sitting room afanga ivuliwe so siyambona nangiya ulele caution yabo sikokode akunamuntu usabelayo ibezinsithi kulo wami makajikele back ayifestilene ngapha ajonge ibrother yakhe ayikho na uyabo ajikele nyana umntana namkwela cala xa ifika kokode ifestileni ambone nyani lokhu khona ayibe sisithi ke naye ucela basivulele umnyango because bayagodola emnyango. Aphakame lo eroomini azapha sitting room kanti lo ukhiye ngamabomu ubrother yeah uhusband lo ukhiye ngamabomu umnyango wenzela thina nabantwana singangeni apha endlini yabo. Why? Aphakame ubrother yakhe makafika ubrother wakhe bajidisane ngesikhiya akafuni uvula umnyango siyabevanga nje bebangaphakathi thina singaphandle bayaxoxisana bayalwa ngesisikhiya uvula umnyango ide end up isithi brother yakhe ufuna abantwana babone yonke lento uyenzayo nomama wabo apha. Uhlelisa umama wabo kanje and then xa befikayo kokwabo bazafika bayithethe lento ba sibone 1 2 and 3 phayana uyayibo. Vulela abantwana lento yakho uyenzayo uyenze xa sele uwedwa bengasekho abantwana. Yes. Bajidisane ke nyana enda pesithola ke isikhiya avula umnyango. Xa evula umnyango ke abantwana bayagodola ndibe nsithi ke mna ke no it's fine qalani nihlambe nizabe ndinenzela into yokutya babe behlamba ke nyana ndibenzela into yokutya sihambe siyolala angathethi into first day. I think second or third day azothi uze nabantwana bakokwenu apha and njengoba uze nabantwana bakokwenu ukhupha bona bodwa awusathathi noba makabe yi1 or 2 kwababama abantwana bahambe nawe. Ndibuze ke mna ukuba ndibakuthatha njani abantwana bakho because awunikanga imali okokuqala le mali enikhupha ngayo abantwana yeyam and ke ngoku bendithe abantwana baze eholideyini kum so ndizakwenza nantoni na endifuna uyenza nabo kanti that was the point yoba makakhiye umnyango because mna ndiphumile nabantwana ndamshiya andathatha bakho abantwana. Bakupha bakho abantwana ngaleso sikhathi bakomama babo abekho like abekho apha abantwana babo akekho wayihlala nami so befuna ukuthi ubafonele lapho bekhona beze okay ndihambe nabo. But ke ngoku xa ifuna nibafonele beze ndizabafonela beze ngemali yami not ngeyakhe imali uyabo because nakuqala ndazenzile imeme yoba omnye kwabantwana bakhe ndithi xa ndithengele wami ngoDisemba kanjori ngewinter ndimfake nowakhe kanti ndizimoshele ya end up ngoku imeme yami athi ngoku anganikezanga imali ndithi xa ndothengela umntana athi nditheni lento ndizawuthengela wami yedwa ndingamthengelanga so ndazombuza ke mna ukuba unikezile na imali yoba mandothengela umntana impahla because kaloku xa ufuna umntana akathengele impahla uzanika imali yoba mandothenga impahla up until ndabona uba okay uTruworths unazi impahla zabantwana ndane account yase Truworths. Truworths unazi impahla zabantwana so the best way uze ndisikhuphe kuyo yonke lento mandive ndomthathele Truworths because kaloku Truworths ubhatalwa ndim. So nani nithi bandiyabuya endlini ndiza nebhlukwe ye600 into zase Truworths ke sozuyifumana into ye300 yabo ijini ufika i600 650 720 yomntana. I think ngela xesha umntana wayeseno 10 11 12 years because ngibuye eCape Town ena 12 njengoba 16 this year. So
azokwatela loo nto yoba wathengela umntana impahla eziduru kangaka, ngumntana otheni lowo zathi encinci kangaka anxiba izinto eziduru, uyamosha umntana, then one day uzathi xa ixakile apho ulibale into yoba wamoshwa nguwe. So naniba nombuzo ke mna ke othi kanti lo mntana ngokabani? Xa enganxityiswa ndim ezi zinto uzawunxityiswa ngubani? Uyayibona, because ndingumama kuye, ndingutata kuye, so ndenza whatever endifuna uyenza for umntana wam. Uyayibona, uyabona ke the way wayengakufuni undibona ndinemali. Besikhe silwele into yoba efuna ikhadi lam lasebhenki. Wow. Yabo, because uthe xa ifuna mhlawumbi loo whisky yakhe ayifunayo ndithi andinamali, and then athi mandiveze ikhadi lam lasebhenki, ufuna ubona ibhalansi. Yebo. So umbuzo wam ke ngoku uzawuthi then ke xa uyifumanayo ibhenki into yoba inayo imali orayinayo uza kwenza ntoni? Athi no, ndifuna ukwazi. Isukele apho ke ngoba hayi ikhadi lam awuzuliva, yabo. Sa and apha ngaloo mini leyo sijijisana ngekhadi lam lade lophuka. Yes. Because kaloku ufuna ulithatha inkani ayobona into yoba linayo na ibalance, linamalini na ikhadi lam. And that was it. Kulapho ke ngondabona khona no man, this person akanditshatanga because ebendithanda. No. Wayenditshate because wayiqonda into yoba okay, this person ufundile, uzawuthi uphangela kwakhe andenzele 1 2 and 3. Yes. Kanti that was the truth, because at times nanobona ama-messages wobaby mama bakhe uba hayi andimthandi lo, ndenzela into yoba makandakhele umzi ndithi and then ukundenzela kwakhe zonke izinto endizifunayo ndizamshiya apho. Uyayibona, and ke ngoku yayinyanisile because there was a time ndaba ne-option ethi kuye masenze silungise le room yethu emakhaya. Uyayibona, ukuyilungisa kwethu sizayisamenta in and out, naphansi sifake i-tiles, sitshintshe umnyango neefestile because yabo zezazindlu zakudala. Yabo, then nje ibe yindlu ezawuba yindlu entle yangoku. Uyayibona, avume. Yes. Not knowing into yoba njengebevuma nje uthi since le nto ize nam ndim umuntu okwamele ayenze. Uyayibona, so after some time azothi kum, wena wawuthe uzawulungisa indlu yam ekhaya awuzange uyilungise. Xa mna ndiyayitsho uba yindlu yakho and then ke why izawulungiswa ndim indlu yakho? Uyayibona, athi ke nake kaloku ngumntu afodayo so bekwamele yonke into uyayenza. Uyayibona, wazothethela nento yoba ke ngoku uthi ke ngoku njengoba ekhaya sinalo mzi ukhoyo, masikhula sikhulela ekhaya khulu. Uyabona, so sithe ngosesibona ke ngoku basibadala sabona into yoba no, it's fine, utata wethu nomama wethu bangaba nawo umzi wabo. So first house esiyenzile emakhaya umama uthatha iloan wayakha ngokwakhe. So waye athi ke mhlawumbi phakathi athi kuphele isamente uba unalo 2000 ulahlele. Uyabo, kulo mzi ngoku athi wakhiwe nguye after ndimkile. Uyabo, athi nokuthi akana samente lahlele mhlawumbi lo 2000 nayo. Even nalapho there was a time usisi wayethe akana kuphele isamente nandiyomfakela imali. Yes. Wandithathela isikhiya, wandithathela ifoni just because ndiyofakela usisi imali. Eqoba yini ifuna imali kum, ndiyofakela umama imali kodwa yena ufuna imali. Akanabhotile yakhe yotywala because kaloku ayifunela ifike emajideni ephethe something. Mna ke kwakwamelanga ndiyomfakela umzali wam just because of yena wayefuna ukuphuza. Uyayibona, so yeyinjalo ke ngoku into yam naye. Uyayibona, wazothi ke ngoku kwenye igame ngosabone ke ngoku into yoba ndinam ndivuleka ndibona uba man, this is the reality. Yabo, yizinto ezenzekayo. Azothi bekwamele umzi sele ndiwakhile ndiwugqibile because kaloku utatam wakhelwe umzi ngumfazi wakhe. Ndathi ke mna ke number 1 awunofanisa izinto ezingafaniyo. Yabona, utatam nomamam, utatam ngoku wayithatha umamam wayenenhloso zobuthatha umfazi. Wayengazange athi uthatha umfazi oza kumenzela 1 2 and 3. Uyayibona, but wena wawuthatha umfazi because ufuna umfazi oza kukwakhela umzi, oza kunxibisa, oza kuthengela yonke into wawunayo, akwenzele yonke into. There was a time ke ndandikhe ndimka 2019 phaa endlini ndawuzifunela indawo yohlala ndamshiya. Ndathi ukumshiya kwakhe caba the first person owamfonelayo ngumamakhe. Athi ke umamakhe xa endifonelayo, okay, I think for 4 days ndayivala iSIM card yam le ndiyisebenzisayo, ndasebenzisa enye iSIM card engaziwayo. Kanti uzoyikhumbula into yoba
ndine-sim card yesibini efonini yam, so inoba yona i-on. Nyani xa indifonela yandifonele kuyi-on. Abe sendifonela ke ngoku nomamakhe uba umamakhe athi ngoku amane endifonela ndingaziphenduli ii-calls zakhe after sendiyivulile ke ngoku ifowuni yam. Ndathi mhla ke ngoku ndaqomba okay no ndinaso isibindi makhe ndimfonele malomfazi. Ndathatha ifowuni yomlungu emsebenzini ndamfonela ndipholile. Ndithi ke make ayi ma ndibona ama-missed calls wakho ndiyabona kudala uzama undifonela. Besithi ke nake hayi kudala ndizama ukufowunela eyona nto bendifuna uyibuza yintoni uthi xa umkayo endlini umke nazo zonke iimpahla zomntanam. Ndathi uthini? Athi umke nayo yonke into wamka nayo ne-microwave. Remember i-microwave ndandiyithenge ndifika nge-internship yam. So now ndimke endlini uthethe into yoba ndimke nayo ne-microwave le. Phofu into endiyenzileyo ndimshiye netrikoda yebhedi le ndandifike enayo netrikoda yekhabhathi yakhe qha. Yomshiyena awumfice nakho. Because ufaka kwam ndafika ndathenga i-queen bed, ndathenga ezinye ifriji, wardrobe, intoni. So xa ndimkayo ke ngoku ndimkana yonke le bendithenge ngemali yam. Ndathi mamela ke mama ngicela ukuphendula, and ukuphendula kwam izingabi ngathi ndiyageza. Uyandibona njengoba ndenzile nje ndiyavuka ekuseni ndithi good morning sir, and uvuka kwam ekuseni ndithi good morning sir. If that was the case yoba ndithe xa ndimkayo endlini yomntanakho ndathatha izinto zomntanakho ke ndathatha ne-underpant yinxibileyo because nayo imali yam. Watshintsha istatement ke ngoku, hayi bendingasho kanjalo, andiyithandi le nto eninaso loko nixabana kwathi into kaloku ingxaki yakho awukwazi ucontrol umntanakho. So ubumntanakhe bemazi uhayi uba nguhayi ngesingekho lapha namhlanje. Yebo. So umzali uyawuhlala ngumzali ngokayazi into umntanam urongo, but owomnye umzi umntana uyawuhlala erongo. Uyebo. So naye ke ngoku wayenjalo esoloko ethatha iside lomntanakhe oko. Wayithanda ukuthi kunyanam xa eyile eCape Town athi yabona uze abone umntanam into yoba umyena makamfuni nyani. Wathi efikile kwenye game ndisapheka waxa engenayo umntana amaba wayezawuthatha ntoni endlini. First day yafika ngalo kula period ka-2020 ye-COVID 2021 uba izikolo zimane zi-extendwa. So ndithi ke mna ke no it's fine makaze kweli cala ngoku izikolo zingekavulwa ewe, but ekuseni ke ngonzamane ndimshiya ndiye emsebenzini ndibuye late. First day yafika ngayo wathi xa ingenayo besuka phandle sukudlala andiyazi bakwenzeka ntoni, wajampa umyena wami esofeni weza kumafika ngiqhoba ngempama andenza nganex. Wafika ngiqhoba ngento umntana ulapha ngelo xesha elo. So wakhupha amagama athi andikufuni nalo mntanakho. Uyayibona laa nto yoba izawufika ingene kanjani emntaneni. Wa-end up esithi umntana mama masihambe akasifuni ubhobhoti apha. Uyayibo umntwana wando umntanam. And then ke ngoku ucreate that anger emntaneni. Uyayibo. So that day into endayenzayo ondandisebenzela endlini. So that day because wayekhala engayeki ndathatha iikhompyutha ezi zam ndasifaka ebhegini ndayozigcinisa next door, ndapheka iibhegi zakhe ndapheka ibhegi yam ndaphuma ndayomisa iteksi naye sayolala komnye umntana endandiphangela close naye. Salala phaa uvuka kwethu ekuseni ndavuka ndacela omnye ubhuti owayeye athi xa iphangela yaphangele ngemoto le ka-ex-husband bahambe boyi-2 ayomdropha emsebenzini and then yena abheke kowakhe. So ndacela lo bhuti ke ngokuba since imoto lapha kuwe ndicela usikhaphe siye etawuni. Sendisuka ke ngoku yolanda iikhompyutha zam yonke into kulams. Sathi ukufika kwakhe lo bhuti sakhwela imoto sahamba saye etawuni. Afika etawuni ndathenga amatikiti ndaze eJoburg. Xa ndifika apha eJoburg ndacela into yoba mandilande i-park stage because ndine-laptop neekhompyutha zomsebenzi yonke laa nto ndazosebenzela apha endlini. So into eyenzekayo ke ngoku ndathi ndiselapha endlini 2021 kaFebruary kwatshona ugokwam umama kamamam. So kwanyanzeleka umshado noma no owayengawufuni ngowakababa. So kwanyanzeleka ke ngoku sehlile sibheke e-Eastern Cape, and then ke ngoku njengoba ndandilapha nje ndathi ndiselapha ndafonela kwenye indawo endandiphangela kuyo before. Uyabo babe bendinikeza i-offer better than le indawo endikuyo. So ndabona ke ngoku the best option mandiresign ngapha and then ndithumele izinto zabo zibheke eCape Town. So ndifowune ke ngoku eCape Town nditsho ke mna ukuba ndizawuthumela ii-computers but mna ndizobuya ngoku. Uyayibo nyani ke the day ndikhwela ibhasi ebheke Eastern Cape ndithathe ii-computers bezisiye eCape Town zona kwenye ibhasi. Yebo nyani ke ziyofika endlini. Xa zifika endlini yaba yi-issue uba
le company bendiyisebenzela mayizothatha izinto zayo endlini because kaloku akafuni nazo. Uyibambile manje Yeah, ucelile. akafuni nazo. Uyayibo. So mna ke ngokusuka kwami eCape Town, usuka kwami Eastern Cape ndisiye eCape Town, andizufikela endlini, ndizafikela kwamakhulu wami. Uyayibo. So nda-arrange nomakhulu wami, andisafuni kwaufikela phaa because I think for now I'm done. Uyabo. So rather ndibuyele kwenye indawo not apha endlini. Nyani ndihamba ndofikela kwamakhulu. Kwaba sistory soba namhlanje kwamele ndimfonelile, ndithi sendimfonelile udriver uzawufika womsebenzi uyolanda ikhompyutha afike endlini kungekho mntu. So wayesenza laa nto athi noba kukho nomntwana okho endlini ahambe nazo izinto zomsebenzi azifake ebhuthini wenzela into yoba azathi udriver ubufikile endlini afike angazifumani qha kube engafuni nazo. Yes. Apha until ndafonela kumamam sendimxelele uba ezi zinto bendizizisa apha eCape Town azikafiki phayana, wayofonela omnye ubhuti oyifemeli yakho lipolisa. That's when ke ngoku adecide into yoba mazizolandwa. Nyani ke zathathwa ke ikhampani leyo. Ndabe ke ngoku mna sendihlala kwamakhulu. Kuye ke eCape Town yayincinci. Yes, wayendikhangela noma ngathi ndimbalekile ndayozirentela, wayendikhangela ndifumane. Yo. Yayibo. So na that time ke ngoku sendimkile ndihleli kwamakhulu. Kodwa wakwazi into yoba makayondifumana kwamakhulu. Ndingazange ndithi emntwini ndikwamakhulu. Yabo. Wandikhangela wayondifumana wafika kwamakhulu. I think kwamakhulu ndahlala uFebruary March, ngoApril ndabuyela endlini. Ndathi ubuyela kwami endlini ndabuya sendinomthandazo othi Thixo uyayazi into yoba andisekho lapha. Yes. And njengoba ndingekho lapha nje if ever lo mtshato ibingowam uzawuqhubeka, but if ayingowam uzawundikhupha. Kodwa indlela yophuma zaphinda ndiyithathe kwakuwe. But indlela yophuma mayingabi lapha eCape Town. Mandingatholi umsebenzi okwalapha eCape Town, mandimke. It's either Joburg, Durban. Then apply umsebenzi ndi-aplayile, but eCape Town ndingayi-aplayile. Because ungafuni into ezokuhlanza. Durban, Mpumalanga, Limpopo, nje Joburg. Because ndingafuni kwanto ezandihlanganisa neCape Town. Nyana athi ndisahleli eCape Town njalo phaa ngabo-April. Ndathola amakhola ayi-2. iVets Health nenye yalapha eAl Road. Yes. So ndathi ndisahleli kulama yabeke le yaseJoburg iVets Health yona ipost eyayiphezulu. Uyabo. So ndaqonda ke ngoku mna eqale yafika noba yiphi ndizawuthatha yona because andisafuna uhlala. And ke ngoku le yalapha eAl Road yona ikhole yathi xa ifikayo babe besithi it's fine noba awudanga wazi apha eJoburg for i-interview sizawuyenza kwi-Teams. Uyabo. Ndathi ndisalindile for i-link yabo yongena kwi-Teams yafona HR khona sisithi hayi it's fine sizawuyenza as a conference call noba sikuboni. That it's fine. Nyani sayenza i-interview khona, it was on a Friday. The following week on a Wednesday wabuyela kum selesithi we are offering you a position. But ke ngoku siyoyika because asikubonanga nokubona. Asikwazi noba awunanyawo noba awunamehlo nayo yabo edlala nje ngam. Davela ndathi nje same time it's fine. Sandiqonda andisafuni kwa unegotiate nesalary noba ithini. Can you believe into yoba I took a junior position from a senior position just because I wanted a peace of mind. Okay, wabona. Just nje laa nto yoba I don't mind uqala phansi as long as uba ndizabe ndihappy. Yes. And ke ngoku yabe le ndawo ilapha eAl Road endlini kulapha eGrandfield. Yeah. So usuke endlini ndiyakhona it's 15 minutes. It's not a train smash. No, it's not. Ndayithatha i-offer yakhona. Ndathi xa ndifika endlini senimxelela into yoba ndifumana umsebenzi eJoburg and I'm living in Cape Town for good. Athi ke yena ke theba ke ngoku asizuyithetha noyithetha loo nto uqibile. Ndathi hayi ndiqibile mna ndedwa. Andisaphindi ndihlale eCape Town. Ndiyosebenza kulaa ndawo ndiyakuyo and ithi imali yathini awungeni kwandawo ndiyemka qha eCape Town. That's when ke ngoku wayenala mazwi wakhe woba I understand why amadoda ebabulala abafazi babo. Kutsho yena izinto ezinje. Ndathi no ayayibulalisi ke le this time. Yabona le ayibulalisi just that usithatha isibindi esingakaphezulu kwalamatretha ayisewavezile. Into yakhe leyo. And ke ngoku he was capable because there's a lady after sendiphakathi emtshatweni ekwatshiwo into yoba umdubulile intombazana yakho yesiyena intombazana khona intsimba wayifakayo apha emlenzeni. Since then uphila ngalanto. So I knew ukuthi this guy is capable of doing anything. And that thing wayeyithetha yoba angandibulala ayondilahla somewhere then ifamily amayincedisa ukhangela was true. Wayengayenza nyani
uyayibona, ogqiba futhi abancedise nyani ukukhangela, uyabo. So nangoko ke wayethethe zonto ukuba ndasuke ndikubulala, ukuthi why ndasuke ndikubulale, amadoda ababulala abantu babo nje izinto ezikanti. Yabe ke ingabulalisi, I was just moving to another province and that was it. Ukuthi wathi hayi bulalisi ke la. Hayi futhi ndatsho nje kanjalo. And ke ngoku ndapakisha izinto zam ndaphuma in peace eCape Town, but ndamane ndisiya uyoqokelela impahla zami ezishiyekileyo. So the last time ndimka ndayothatha izinto zokugqibela ndafika ndathatha i-beating yam apho nandisebenza khona kwikhampani yakhona yayisenza ilinen. So ilinen yami yonke nandiyithenga phaa kulaa company, and ke ngoku mna ndithanda i-beating yamhlophe. So ndaqonda okay, the next person kungenzeka kathanda into emhlophe, so mandiqokelele yonke into yam ndiyohlala naye ekhaya apho ndizabe ndihleli khona, uyabo. So ndathatha i-beating yam ndafika apha endlini. Ndafika kwam apha endlini ndafika ndamxelela into yoba mamela ke bhuti, njengoba all these years ubukade usithi awundifuni, awundazi uba ndihlelele ntoni na, so ndikwenzele indlela lula, qhubeka nobomi bakho nam ndakwenza kanjalo, yebo. Azange akholwe. Kanti ndandithe kwenye igame ndisuke apha ndiye eJoburg eCape Town ndiyothatha ezinye izinto zam. Ndaxa ndifikayo xa ndizawuhamba waxutha ifowuni yam, so wacinga fanuba yena xa endithathela ifowuni ndizawujika andizuhamba. Ifowuni ke mna ke kum it's not everything. Ndingahlala mna unyaka wonke ndingenayo ifowuni. Hayi ndilazi nditikiti lam balele liphi ixesha. Ndalungisa izinto zam ndaphuma kakuhle ndamshiya endlini yakhe ndahamba ndabheka ezibhasini eCape Town. Ndakhwela ibhasi ndabuya ndeza apha eJoburg. Wasala nefowuni yena. Ifowuni angazukwazi noyivula because ine-password, uyayibo. Ndathi after a few days ndihlile wafonela kusister wam lo ndilandelayo uba uzayiposa ifowuni kwaPepe, and then xa sele ifikile uzamnikeza i-details ayo ayoyilanda khona. Nyani sister wam ayolanda ifowuni wabuya wona. Ndabe ndandizixelela into yoba after a few days uba kayithumelanga ndizayothenga ifowuni entsha ndiphole apha entloko ndingazuzixakekisa ngaye. Wabe ke sele ithumele ke ngoku ifowuni kanjalo, ndahlala ke ngoku nefowuni yam. So uzothi ke ngoku yabona ke ngoku njengoba nandisendihamba sasesimkile ke kwendawo besimane sihlala kuzo. Ndimshiye kwenye indawo ke ngoku eyayizi flats but yayingengo rent to pay, rent to buy, yabo. Iflats zakhona yayi-complex nje entle. Uyayazi into yoba wathi nethi emke phaa wandishiya netyala elingaka endisalibhatalana namhlanje. Elani? Ele flat kalo wayengabhatali for months lade lafika ku-52,000. 50 something thousand ityala lakhona. Wabe wayenaye nefowuni wayendithathise inkani, wathi nethi asayilahla waye kuyibhatala. Kwanyanzeleka ndiyibhatale ngokwam because kaloku i-credit record iza kum. Umuntu oyimosha, uyayibona. So that was the life I've lived nalaa bhuti. So moving to Johannesburg ufika which year? 2021 ngoMeyi. So that was your final divorce. So ukushada kwenu nanishade umshado wesintu noma nanishade umshado wesilungu? Owesintu. Because azange siyosayina Home Affairs, walobola nje kuphela. And then ke ngoku uyabona uba nyani wayene story because after nimkile eCape Town 2022 ndakwazi ukwakha indlu ekhaya again eEastern Cape. So ngo-2023 ndathenga le moto. Uyayazi ukuba njengoba ndenzile nje nomuntu ongasithandiyo isikoloto and imali ndiyakuthanda ndiyakwazi ukubudgeta, uyabo. So wana laa nto ithi laa moto inoba ndiyithenge cash. Wandifonela sawubeviwe kuthiwa ndithenge imoto, wathi ndiyayazi na uba xa engaya ecourt ityala angaliwina nalaa moto kunganyanzeleka siyithengisile. Ndathi mamela ke bhuti wam, hayi ungaya kona ecourt ndikulindile, uyayibo. If ucinga le moto yiyam, ndizabhatala ibhenki ba. This time andiyithenganga ngecash, ndizabhatala ibhenki. Namhlazane uyayo uthi kuthiwe ebhenki masi ecourt mayithengiswe imoto and then sishere loo mali, still izawuba ncinci because kaloku the rest of the money izawungena emotweni. Mhlawumbi itshenje ithi yaba yi-10,000, then uzakwenza ntoni nge-10,000? Uzayitya 2 days iphela, uyayibo. Kulapho ke ngoku wayesesithi ke ngoku nangoku sele ndithreatenisha, nangoku sendithreatenisha sendilapha ke ngoku athi ndiyaxoka kukhona umuntu omane endithumelela ama-messages, kukhona umuntu omane endiphendulela. Ayizonto ezithethwa ndim ezi because lo uyandazi ngulaa mntu soft. So xa sendimphendula kanje athi akukhona umuntu oxelelayo uba
phendula kanje khona umuntu othithi uyayibona so nangoku senilapha ke manje nitreatnishe manje ifuna nokuza Petro but ndizithatha zonke i-messages zakhe ndizithumela kodadewabo ndenzela in case andisena phone ndazi ba at least kukhona i-backup ebantwini so ndithumele kodadewabo ndithumele kosister bam ingabi ndimndedwa onazo ezi messages zakhe uyabo then abantu babone uba what kind of a person he is even umntana mna wayenokuhlala apha endlini athi kanti mama uthini umnyana wakho enje kude wazithe uyabona la anger yabuild akakuye wathi ingathi ngingambetha kusho umntana a 12-year-old esitsho kanjalo indodeni endala athi ngathi ngingambetha the way angakhona because kaloku udikiwe kugezelwa nguye. So tell me, how are you now? Yeah, for now it took me some time uba right. Yes. There were days ndiziva uba every time ndibuyela back. Yes. And ke into ibisenzeka all these years nje benandiphumile emtshatweni bengingekhulula uqhubeka nelife because every time xa ndihlangana nomuntu ndicinge back emva. Yes. Forgetting into ba abantu abafani. Yes. But ndinalanto ithi xa wayekwazile ukwenza kanje endilobolile how much more kongandilobola ngokuhlangana nami nje esitratweni uyabo so ndisenjalo still angakwazi uthemba angakwazi uthanda ndisoyika uqhubeka. So abekho abantwana abatholakala kulo mtshato? Abekho. And yena ndiyanjabulisayo leyo because benza bathini yabona ngoku bezanibamba ngabantwana uyayibo even now last December bendiyile ekhaya wayekhona yena I think mina nambona kayi-1 benginganafane nimbona because xa ndidlula ndisiya kwagogo ndidlula ndisemotweni so animboni yena uba undawo ndive nje mhlawumbi ndihamba nomntana wam or ndihamba nosista wam athi nanku umyeni akhe akasancumanga yabo ndibe ndizidlulela mna ndingazumnaka. Yes. Uyayibona. Your mental health in terms of ngiyakuthola mawuthini isikwenza ukuthi ungakwazi ukuthanda ungakwazi ukuthemba all these things as relationship related maybe we'll go there siyobuza ukuthi kwenzakalani impilo yakho kwezothando ufisa kwenzakaleni are you still willing ngizoza ngizobuza lo mbuzo loyo but your mental health how do you now engage with people what do you want to achieve now in terms of a situation odlule kuyona now having to talk about kuyona kubantu yini expectile are you hoping to find healing through ukukhuluma or kunozinto mhlawumbe ofisa ukuthi ziqiniso bekumele zivele do you feel ukuthi kunabantu that needs some answers from the family members from your home or ekhaya lakhe is it kunezinkulumo akazikhulumayo yena ezingalona iqiniso that you feel the need ukuthi okay now it's time ukuthi ngikhulume or you doing it because of your mental health? I'm doing it for my mental health even though yena kuside lakhe there are these things athetha ngazo ezingeyonyana. Yes. But for some people abamaziyo nabayazi yonke into there was this one okay wathi kum xa ethetha lento yakhe yoba uthi undifundisile wakha umze ekhaya yonke lanto wazothi ke this person if ever ebekwazi ufundisa umuntu yena uzilibele kanjani angasifundisanga yena uyayibona xa ebekwazi ukwakha umzi womnyumzi owakho kwabo ulibele kanjani uyayibona so nami kulapho ndayicinga lanto ba kini if uyakwazi nyana ukwenzela umuntu wena uzilibala kanjani onoqala ngomnye umuntu kalo wena ukhona ndibhidwa into eyi-1 ke yoba azothi undifundisile there's this thing bazibizwa NSFAS. Yes. Wayendawona uNSFAS ngela xesha nanifunda because kaloku mna ifizi zam zika NSFAS including irez nebhasi zesikolo wayengenakwazi nozibhatala uyayibona ngela xesha. Yes. For uba azawukhupha ngomlomo wakhe into enkulu kangaka yoba undifundisile uyayibona imali inlekhile ayispendileyo because what I remember mna is that the time endihlangana nayo the only time ebendinikeza imali ithiwe bayaza nikeza 1,000 rand a month of which ke nandi girlfriend yakhe ngela xesha so wayeza nika imali and ke girlfriend esesikolweni edepende kwi-allowance ka-NSFAS uyayibona so andiyazi ke inoba ezo 1,000 rand na yayizizo ezi wayendifundisa ngazo
uyayibona. But ke ngoku when it comes to him ndibe nalanto ithi xa esithi yena wandifundisayo, I'm sure ke mna ke what I did was more than yena kuba yena esithi wayendifundisile, because kaloku yena zazimosheka imoto zakhe esithini yonke into yakhe ayixhomekeke kum. Nditsho ukuphangela kwakhe ngokusiphangela soyi-2 nge-25 siyapeya but yena nge-1st akasenamali. Ukuya emsebenzini the whole month uphangeliswa ndim, ipetroli yemoto yakhe ikhutshwa ndim. Uyayibona. Do you still wish to sengibuza la question bengizoyibuza, usesenaso isifiso sokushada, ungathini kumuntu osafisa ukushada? Do you think it's something that is overrated or it's something edingakala vele empilweni yomuntu, especially having to see abantu abafana nawe and nabanye abantu abahlezi bethe emshadweni? Because lento ngixoxela wona, it's not the first time, it's more like now into esesijwayele ukuyizwa ukuthi abantu emshadweni bayahlukumezeka, not just ukuhlukumezeka physical, because your situation awuhlukumezekanga kuphela physical but emotionally. This person was abusing you more emotionally, because uma uqala ukuxoxa udaba lakho uqale lapha ukuthi ubenza ukuthi nokuthi, that was like he was abusing you emotionally, mase esejump physical sekuworse. So now, do you think imshado mhlebi, is it something that is overrated? Maybe siyadinga ukushada. Is it safe for umuntu wesifazane osemncane to say ngene emshadweni? Mase ungenile emshadweni iyiphi indlela ungibehave ngakhona? Because abantu bakuthi bekezela, and ukubekezela kwakho ikhona mhlawumbe ukuthatha kokubeka la, because all this time ukubekezela. What can you say about umshado? Wena ungathini usafisa nokuphindela futhi uzithola semshadweni? Yazi butwa ke dathi last month bendiye ki-funeral ekhaya. Yes. Kushoniwe kwiside lakulo tata. Yes. So ugogo wami question yakhe was that okokuqala umntana njengoba eyi-1 banala question yoba you cannot have umntana oyi-1. Yes. Umntana oyi-1 akekho right. Yes. So unibuza that question yoba uzixelela into yoba wena apha elifini yakho umntana akho uzawuphelela kulona na? And my answer was yes. I would never ndibe nomnye umntana. Oh. And to come to marriage, I don't think I will ever. Ha. Noba ningahlangana nenjani na indoda, even now ne ndiyahlangana nomuntu serious but andikwazi, because ndinala fear yoba whatever happened there ingathi izawuphinda yenzeke. I know abantu abafani but I'm still scared because I know what happened back then. Uyaybo. So now ndiye nditsho ke mna kumuntu sendihlangana naye ndithi if you are looking for umntana nomtshato ndicela uqede, because izaba ngathi ndikwastele ixesha lakho. Ude wathi omnye unikeza 5 years, mhlawumbe after 5 years ndibe nayo impendulo yakho. That hayi still uyazilibazisa, because after 5 years ndizabe ngekabi nayo impendulo. Andizude ndibe nayo impendulo. But umtshato komnye umuntu andinawuthi sukuye emtshadweni because emtshadweni kunjena kanje nakanje nakanje. No, imitshato ayifani. Yes. Mhlawumbe ningathi emntwini makangayi emtshadweni kanti yena bengazo experience what I've experienced. Uyaybo. Mhlawumbe yena uzawuya emtshadweni afike emtshadweni wakhe kube mnandi. Uyaybo. And ke umuntu xa ethu uyatshata noba umuntu uthi i-boyfriend yami ngicela umtshato, afuthi ndivuya kakhulu. Uyaybo. Because ndelani ndithi no umuntu makaye ayozivela into engathi emtshadweni kwenzakala 1 2 and 3. And anikwazi uthetha kakubi ngomtshato kuwe just because wena umtshato uyawufuna. Yebo. Then nditsho naxa nditshoyo mna kwi-sisters zami le ilasibond yasendlini etshatini naye wathi xa isemtshatweni weza kum ngondisemtshatweni ndathi mntasekhaya ndizukwalela. Uyaybo. Indawo azifani. And weske wena kawutshati nomXhosa, mhlawumbe wena uzawuba different obakho umtshato, because awutshati nokutshata nomnye umuntu olunye uhlanga nothi olulwethu, mhlawumbe olurongo lolwethu. Uyayibona. So andizothi hayi sukuye emtshatweni just because wena usisi wakho kwenzakale 1 2 and 3 ziyele uyozivela. Uyayibona. Nako ke unyamezela akukho lula. What I've learned mna all these years ndiye ndafunda intoba xa ungumuntu usemtshatweni mayingabi nguwe lo uthanda kakhulu. Uyayibona. Because apho simosha khona thina abantu besifazane uvela ufike wena ibe nguwe lo uthanda kakhulu. Kanti ngokomthetho wakhona indoda yiyo kwamele ukuthande and then wena uhloniphe yona. Yebo. So thina sifike sizifake sonke forgetting into about there is tomorrow. Uyayibona. Love yourself first enye nenye izakwenzeka. Yebo. So wako waba happy kula mshado? No. I've never. Not even a single day. Mna I remember uba anaso nesithombe siyi-1 ndithi ndanikhutshiwe. Sure.
because kaloku yami indoda ibingabikho from Friday to Sunday every week. Hayiba ukuthi this weekend ukhona endlini, no. So andiyazi. Okay, awuyazi happiness samshado. Andiyazi happiness uba into okwenza. In the relationship with him. In a relationship with him, andizawuthi yona ibikhona because besingekho ndawonye. Yabona at the time sisajola ebese Cape Town ndise Eastern Cape esikolweni. So sasikwi long distance relationship thina siyi-2. So do you think isinqumo sakho sokuthi awusazibona ushada okanye ube nomunye umntwana because nguye? Can you say that? Yeah, because nguye, but when it comes to umntana yena I've never planned intoba ndingaze ndibe naye kwayena umntana nje at all, uyayebo, but then kwenzeka wabakhona, so andizuba sayithini ke leyo cause ukhona. But ke ngoku eyomtshato yona, because when it comes to umtshato uza nomntana, uyayebo, even naye intoba angabikho, it was a plan, not ba mna there was something endayenzayo, no. It was just a plan nje yoba makangabikho umntana, because kwavele kwabonakala ndizisuku intoba yakukho apho siyakhona. So i-question yami ke ukuthi angazi noma iphenduleni ukuthi do you think ukuthi wena nje ukuthi angakusaphinda ushade isizathu salokho uyena lo muntu? Uyena. The main reason why I'm asking you this question is because you've never been happy emshadweni, and this person never loved you the way ngilalele ngakhona. It's so sad ukuthi ungasithola uthatha isinqumo esijule kanje empilweni yakho, not because uyathanda, because you are forced against the odds ngomuntu ongakaza kuthanda, and uthatha isinqumo esibuhlungu esokuthi one day ungaba ugogo ongaphindanga walithola uthando noma kujabulela ukuba nefamily yakhe because ngomuntu bengakuthanda. I wish ngazuthi inqumo ezinje singasithatha ngabantu akade besithanda, umuntu that loved me, ukuthi angeke ngiphinde ngishade because my husband loved me so much to say ekungishiyeni kwakhe. I don't think khona umunye umuntu ongithanda ngalo hlobo. I don't think I'll ever get married because I got married to this person wangithanda until wazwadlula emhlabeni. Therefore I don't think I'll ever be able ukuthi ngikwazi ukuthanda ngiphinde futhi ngithande umunye umuntu ngalolu hlobo lomnyeni wami. So it's always painful kimi. I'm not saying shintsha umqondo, I'm not saying ehamba uyicabanga, but it's something nje mhlawumbe ongathi uyayizwa emadlebeni akho komunye umuntu ukuthi isinqumo esinje engathi ungangasithathisa umuntu obengakuthandi, engazuthi kungangaba ukuthi if you take this decision usithatha lesinqumo lesi ngomuntu nawe ongakaze wayizwa injabulo isuka kuyena. Everyone deserves happiness. Everyone at the end of the day deserves family. And I feel and I believe ukuthi since wazala ubaba nomama akho basaphila or bakuthanda bekhona waze wabakhela ngisho nomuzi, it's because umshado into ekhona that is supposed ukuthi ekugcineni ube nezithelo ezinhle, uzala abantwana, kube nekhaya elifudumele ekugcineni. So it's always unfortunate ukuthi there is a man or there is a woman othathisa umuntu isinqumo esijulile esibuhlungu ekubeni okade ungamthanda ummoshela impilo yakhe. So one day if kuyenzeka, I know ukuthi right now you're in a good space, you're living your life so independent, wenza lokho okuthandayo empilweni yakho, but one day you can always go seek for therapy, sit down and talk about this. And I know ukuthi the main reason why you're talking about this is because you feel ready and you feel like as in ngisespace esiright kakhulu empilweni yami, but kunenye layer yokugcina. So that layer, it's more like isusa insila yakhe ekugcina empilweni yakho. So you need to forget about this bad experience so that kuzovulekile entsha to start again. So usasemncane, I believe if uthi ubuqede evarsity 2013, even if wawuphuzile uqala evarsity, but it's fine. But for the fact ukuthi waqede evarsity 2013, 2014 bu graduate, usasemncane. So you need to remove him insila yakhe yonke into ethinta yena and find happiness again. Start to travel, start meeting new people, start to meet different tribes. I heard that Limpopo kunama vendor so loving. I cannot say go to Mzulu because with your situation going to Mzulu we are kwenye nje inkinga efana nayo umXhosa, because Zulu and Xhosa cishe ukuthi akufani. Sometimes umZulu uba protective aze kube ngazuthi uba abusive when you coming from the situation abuse. So umZulu is arrogant, so sometimes arrogant uyakuthanda, so you'll fail to see uthando kumuntu arrogant ebekuthanda
where you come la uqhamuka khona ubuthanda nomuntu arrogant engakuthanda. So you need to find a sweet guy. Abona amavenda ngiyarecommenda. I cannot say amashangane or amatsonga, but ayashada. Just that one shata not. So just travel, amaswati, sweet. So travel the world, see abantu, even if it means thatha umntwana wakho nephesha kwelwandle. You start a life somewhere. So where you forget about Insila South Africa, you forget about Insila Cape Town, you forget about this person, and then you find your happiness again, you find your space, and ube nomuzi wakhe nemoto yakhe encanyana, ube nomuzi wakhe omncanyana, we have this small anyana family, even if tu umlungu. That's my advice. So find your happiness again, find your feet again. All these things was show usikhulumiswa ukuthi kukhona umuntu wakuthathisa le decision, and lo muntu lo wekuhlukumeza awukazi uyithola that justice and awukazi uyithola clearance. You've never found the answers ukuthi why this person came to my life. You just assuming ukuthi wafika empilweni yami because uyifuna lokho nalokho. He came empilweni yakho ngezizathu zakhe, not ngalezi zizathu ozicabangayo. So basically everyone deserves happiness, and I think it's your chance. Travel to Durban, travel to kwamanye province, go outside the country, uhambe ulwandle olunye oluhlukile lukhona lase Cape Town onganawo umoya, ulwandle olunganawo amagagasi, ulwandle oluthule. You sit there, you'll find a very handsome man, and elapha I'm telling you, I'm a guy. I still believe in love, and I still believe in marriage, and I think bakhona nabanye abantu besilisa. We are very beautiful. I think unomoya omuhle, unenhliziyo enhle, i-aura yakho is very nice. So I don't think kukhona umuntu outside besides Cape Town and besides amaXhosa yet I can say akawufisi umshado, and I don't think khona umuntu wesilisa ongalifuni ikhaya lithule. So ukuthula even nale studio ngicabanga uyazi ukuthi since sikhuluma kuthule. So this is what you bring. So don't ungancisha abantu lokho kuthula kwakho. Sometimes it's not only about your happiness, also kukhona omunye umuntu ofana nawe odinga lo moya wakho. So basically that's my advice. Okay. So that's yeah, I'm planning next year ukuya yes. Durban. First trip nomntanami next year. Yes. It's either maku birthday yami ngo February. Yes. So ngo February next year or Good Friday next year. And plan sizihambele nje soyi-2. Yes. Siye Durban so babini nje. Enye nenyawo zibonakalela. Kunjalo. He's 16. Na 16 this year. My firstborn son also is doing grade 10. Angimazi neminyaka, I think 15. Just umuntu wesilisa. I think 15. Angaba mazi na. I think 15 or 14. I think 15. He's doing grade 10. Soon he will start impilo yakhe. Get into a relationship and have a different shape ngempilo yakhe. Take ama decisions wakhe. And also nawe kuzokwenzeka lokho. So right now make sure ukuthi you love him for these 3 years. Love him and I've traveled with him, but amehlo akho avuleka ukuthi one day he'll leave you. So you don't want to be a parent protector nakumakoti wakhe. Yes, yabo. So because protector with your experience of saying umshado yabona umntanami zohluka yabo, mhlawumbe umntanami sanala trauma yalo umuntu angihlukumeza. Now it's time to let it go. Just love him for 3 years. After 3 years imiyeke, because after 18, 19, 20 and then uzobe sene girlfriend esenempilo yakhe, maybe uzokutshela ufuna ukuya phesheya, maybe uzofuna ukutshela ukuthi uya somewhere. Makufika lelo thuba noma kufika leso sikhathi empilweni yakhe, mkhulule ngenhliziyo yakho because now we have amanye ama plans. So basically for today ilokho mhlawumbe ungasho ukugcina ufisa ukwasho kubabukela emakhaya before siyivala. Into engayitsho kubabukele, umuntu angahlali endaweni webayabona ba akuhlaliki. Yes. Life yakho comes first. Your happiness comes first. Yes. You should put yourself first. Yes. So that's what I did at the end of the day. After so many years of suffering, that's what I told myself, ukuba no, this time it's time ba ndizibeke mna qala. Yes. So yeah, at least even though at first kwakungekho lula, but I've survived. Yeah. No, siyabonga kakhulu. Siyabonga nje mhlambe sibongele nababukela emakhaya because maybe leli bekuyithuba elisha lokufunda nok experience ukuthi sixoxele nge life experience. It's not easy to come out and talk ngezinto ezikanje.
and siyabonga kakhulu ngesibindi sakho. Akuzukusizakala wena wedwa, kuzosizakala bonke abantu eSouth Africa nabantu abaningi abahleli ke kwi-situation efana neyakho. Siphinde nje sibonge ke nethubo siphe lona nokusihlonipha kwakho. Engathi inkosi ngakubusisa uqhubeka usebenze, ukhule ngasemsebenzini, uqhubeka ube nenhliziyo ukusiza abantu la ungakwazi ukubasiza khona, and love your son as much as you can and move on with impilo. Siyabonga kakhulu. Thank you, Bheda. Okay, nisale kahle. Ngishamaza mfethu. Amamphombe yakho amanzi phela.